Jesus endang Tuhan. Menyadi dalam Kristus, aku ka kitai nemu kitai tu endang enggi Tuhan. Nyadi nama utai ka ditanya aku tu tadi iya nya berapa lama nuan udah ke gereja tauka Bekeni gaya kaul nuan enggau Roh Kudus? Bekeni gaya kaul nuan enggau Jesus kitai? Nama bisi kena tua ngerejaka pengawa ti keka ati iya tauka kitai madah entara desire juluk ati Allah Taala kitai? Menyadi dalam Kristus, siti utai deka dipadahka aku ngagai kitai iya nya tadi bisi kenda kitai nyadi piring ti idup selain ari utai ke dipadah aku tadi. Menyadi dalam Kristus, ukai ku enda ngira nuan ari background ni, nuan ari gereja ni. Tang utai deka ditanya ka aku ba ditu iya nya bisi ke enda nuan nyadi piring ti idup ti bebau rengut ngenyenangka ati Tuhan. Bisi ke enda tauka kitai semina ngangat ke bangku, kitai semina rindu meda bala sida uhh pengajar kitai ba depan nya baka tuan meda movie, baka tuan meda gereja, baka tuan meda utai ke manah. Okay baka tuan meda utai ba apps ba phone tua okay atau Netflix okay manah cerita dalam tu ku kitai. Tauka kitai ulih merati ke nya tadi uhh Nama nya tontonan bagi tua rindu enda aku ninga iya bekunsi ko tua. Tang bekeni gaya ba dalam pengidup nuan. Bisi kena jaku nya bebuah ba dalam uhh pengidup nuan tauka bisi kena nuan nyadi piring ti idup ngenyenangka ati Tuhan. Menyadi dalam Kristus aram kitai meratika ba Rome tauka ba Roma bab 12 ayat satu ngagai dua. Ba ditu iya bisi madah. Kesatu, iya nya nyadi piring ti idup, ku iya, nyadi piring ti idup, ku iya madah, ke Tuhan Jesus kitai, Allah Taala kitai. Udah nya iya bisi madah, anang berunding chara dunya, tang ubah meh runding. Nombor dua, okay. Anang berunding chara dunya tang berubah meh, ku iya, berubah meh kitai ari runding kitai tu. Baka ni kitai ka ngubah runding kitai? Kitai ngubah runding kitai iya nya enggau firman Tuhan. Amen. Okey, nombor satu tu utai ka deka dipadahka aku baka aku uhh udah madah ngagai kitai tadi iya nya nombor satu tiap orang ngumbai diri empu iya nitihka Tuhan patut nyadi ke piring ti idup ti kudus ti dikerinduka Allah Taala. Jaku tu bisi ba Roma okay bab 12 ayat satu datai ke dua. Tiap orang ngumbai diri empu iya nitihka Tuhan patut nyadi ke piring ti idup, ti kudus, ti dikerinduka Allah Taala. Menyadi dalam Kristus, tua ngai nyadi ngambu ngapa, tua ngai nyadi nyebut ngapa enti enda tua mandang kediri tua endang ka ngereja ke utai nya. Tua ulih madah kediri empu tua tu tadi aku tu manah, aku tu kaya, aku tu bisi ngembuan rumah. Bah padah ka aku keh ni bukti iya. Enti nuan amat kaya aku ka meda berapa iti rumah nuan aaa nya iya. Okay sanu aku tu dah bisi gaji bisi tu aku dah meli rumah din, aku dah meli rumah din, aku dah meli rumah din. Nyadi aku ka ngangau ka kita semayang bilik aku ke ba Sibu din, semayang bilik aku ba Bintulu, semayang bilik aku ba Miri din. Nya nanda ketua endang bisi duit laban nya tadi dikena tua bebeli ke rumah. Mereti kitai chuntoh iya. Okay nyadi pengidup Jesus ti kitai mereti ke au kitai besema ke Jesus aja. Pengidup Jesus tu iya nyadi ke piring ti idup ke apai iya sapa Allah Taala. Ngereja ke pengawa apai iya nyentuk ke iya mati. Taluk sampai mati. Kingat, pejalai Jesus tu enda nyalahka utai ke ka Allah Taala dipejalaika iya. Nama-nama utai ke digaga Jesus ba dunya tu nya utai ke ka Apai digaga iya. Laban iya meh Anak Tunggal Aku. Amen. Iya beserimbai enggau Krismas tu ku kitai madah enta deh, oh hari kelahiran Jesus kitai. Iya da tua sigi amat gaga laban tua ngelala iya. Tang kingat. Ba dalam pengidup Jesus empu menyadi dalam Kristus, iya datai bisi kebuah. Iya nemu setiap saat, setiap minit, aku nemu nama utai deka nyadi ba aku, ku iya. Indah enti tua meratika iya amat, iya ngingatka pemati iya. Sebedau iya ditangkap ba Taman Getsemani, sebedau iya dipalu, sebedau iya disipat, sebedau iya ditampar, sebedau iya diludah, sebedau iya ngena mahkota duri nya, tua merati ke iya, sebedau baju iya dicharik ke orang, iya udah nemu. Amen. Sapa enda takut? Jesus empu pan takut ku iya. Enti ulih apai awak ke gelas tu tadi jauh ka jauh ke agi ari aku, ku iya. Tang ku iya, bisi nyebut tang iya, nya ku rindu amat Jesus tu. Tang ku iya madah, ukai peneka aku tang peneka nuan nyadi, ku iya. Tang mayuh kitai diatu nyadi dalam Kristus, nya meh Jesus nyebut ati. Di manakah hartamu berada, di situlah hatimu berada. Tauka kitai ngumbai ke nya tebalitka kitai, dini nu ati nuan dia meh pengeraja nuan, dia pengeraja nuan dia meh ati nuan. Ke nya nya tadi. Utai tu enda ulih dipelalai. Okay. Utai tu enda ulih di salam-salam kitai tu ngai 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 sanu nya ngai enda begetu baka nya nadai enda ulih. Enti nuan endang sigi amat-amat ditegur Roh Kudus, chara penyampaian nuan, chara nuan ngajar lain agi ari orang bukai. Amen. Ukai reti nya kitai ka nyimpang tauka au nadai ngena rujukan dalam jaku Tuhan. Enda, tetap bisi, tetap fokus kia. Amen. Nyadi ditu Jesus iya taluk sampai mati. Kitai nemu Jesus tu tadi endang Allah Taala. Okey. Enti tuan nyebut nya bisi ka lelain nya lagi tadi ke sebut kitai lagi au iya nyu bisi panjai agi. Tang ditu ngambi tuan nemu nuan enggau aku enda tau enda nyadi piring ti idup ngenyenangka ati Tuhan. Aku enda ngira berapa lama nuan udah ke gereja. Aku enda ngira sapa tauka nama posisi nuan dalam gereja. Semina siti aja. Semina siti aja. Bisi kena nuan nyadi piring ti idup ke Allah Taala. Enti nuan ngembuan nya, nuan ngembuan kaul, nuan ngembuan Roh Kudus. Amen. Bedau agi enti ku nyebut bisi kena nuan nitihka nama utai ke ba John bab 14 ayat 15. Enti nuan kasihka aku nuan ngasika jaku aku, ku iya. Bah baka ni ke gaya ba John bab 15 ayat 16 deh. Tentu nuan deka kasihka aku laban ukai nuan ti milih aku dulu. Aku ti milih nuan dulu, ku Jesus. Nya meh nuan enda tau enda ngasika aku. Pia iya. Laban nuan endang enggi aku. Ke nya reti iya tadi. Amen. Nyadi enti kitai enda nyadi piring ti idup, kitai ukai ungkup Tuhan. Mereti kitai, laban Jesus udah madah, Domba aku ninga ke nyawa aku. Domba aku sigi nitihka aku. Aku nemu ni bagi sida iya. Amen. Nyadi, iya ke ditu tadi, kitai tu ukai ungkup Tuhan tu tadi laban tuan ngengaika Tuhan. Tuan enda pedulika Tuhan. Ya, tua Ngai ngasuh Tuhan nya merintah dalam pengidup tua. Kenya iya ke amat. Tua nulak pemendar, tua nulak jalai, lalu tua nulak pengidup laban udah disebut. John 14 ayat 6, Aku meh jalai, aku meh pemendar, enggau aku meh pengidup. Mereti kitai. Nya meh ku iya nya tadi. Okey, nyadi bisi duit ti da agi ditemu kitai tauka utai ke patut dipelajar kitai ba Roma bab 12 ayat 1 sampai 2 tu tadi iya nya pasal anang nitihka chara dunya tang awakka Allah Taala ngubah chara kitai berunding nombor dua. Anang nitihka chara dunya tang awakka Allah Taala ngubah chara kitai berunding. Allah Taala ngubah chara tua berunding ngena chara Allah Taala empu. Seagi nuan ba aku aku aku, reti nya semua utai ngai enda ba nuan magang. Reti nya nuan ngai enda ninggi ke nuan empu, ngai enda ngena penegal nuan empu lalu nuan deka tinggi ati. Nuan deka ego menyadi dalam Kristus. Amen. Chara dunya enti tua merati kiamat utai tu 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 utai ku aku iya nya prinsip iya ngambi nuan nemu. Lebuh nuan nemu prinsip iya nuan nemu ke ni ka madah ngagai orang okay. Nyadi chara dunya tu iya nya prinsip iya chara di luar Tuhan okay abis udah. Chara di luar Tuhan. Nama-nama chara di luar jaku Tuhan nya endang enggi chara dunya. Chara dunya tu iya nya chara orang iya ke suam-suam kuku, chara orang ngenggaika Tuhan Jesus Allah Taala kitai enggau chara orang endang enda ngelala iya. Ok, Roh Kudus aja nemu nya. Ya. Orang tu ku madah ngagai kitai menyadi dalam Kristus, semua utai enggai enda aku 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 magang-magang. Mereti kitai. Nadai enggau Tuhan. Sigi betul nama kebuah aku enda ngelala Tuhan. Sigi aku bebelama meh laban aku deriba ke kita. Aku ti nyadi uhh GPS kita ngagai Kuching kin. Nyadi aku tu meh nyanyu aku magang-magang reti iya ke nya. Aku tu bejawap ke kita ngena jaku orang putih, aku tu tu, aku tu mayar ke kita ba mija satu mija dua. Semua utai tua magang-magang tang nuan enggau aku enda nemu. Nama-nama utai dikemisi nuan berekat ari Tuhan. Amen. Ok. Nyadi, iya ke siti da nya tadi iya nya ubah meh chara kitai berunding. Ok, nyin tadi chara dunya, diatu kitai ka ngubah chara kitai berunding iya nya firman Tuhan semina iya aja ulih ngubah runding nuan enggau aku secara sukarela. Roh Kudus enda mejal, enda maksa nuan secara sukarela. Ditegu Roh Kudus dulu. Nya meh tiap-tiap pengajar tauka orang ke dikangauka Tuhan tu tadi enda tau enda ditegu Roh Kudus dulu baru sida engkuda lalu nitihka jaku Tuhan kitai. Amen. Ya, chara berunding nya tadi semina utai ke dikena kitai yen tadi kena ngubah iya, iya nya firman Tuhan. Ok. Nyadi bekeni gaya bekeni kitai ka nyadi piring ti kudus utai tu nyamai disebut kitai tang pedis amat digaga kitai. Amat meh Tuhan kitai madah tauka Jesus kitai madah enta deh enti aku nyebut nuan kudus nuan tetap kudus laban nuan kudus ketegal jaku aku ukai ketegal nama utai digaga nuan. Nya reti iya tadi. Nyadi piring ti kudus iya nya nemu satu nerima Jesus. Baka Jesus nerima Apai sereta ngerejaka pengawa Iya. Enda ulih enda baka nya. Nuan nerima Iya, nuan nerima semua utai enggi Iya, lalu nuan nitihka semua utai enggi Iya, baka nya nya tadi okay. Nyadi nemu dua nya tadi ke penudi iya, saum penemu enggau Tuhan, tuju runding utai ke deka iya. Ok lebih kurang sama ngambi nuan enggau aku nemu bekeni gaya iya. Ok nyadi piring ti kudus tu menyadi dalam Kristus ukai begetu aja iya. Iya tuan enda tau enda anang berunding ke nama nya anang berunding ke diri empu aja laban bisi kaul iya tu. Anang berunding ke diri empu aja ema regang nuan lalu titih ke aku ka nyadi laban piring ti kudus tu iya nya tua nyadi korban. Au tua nyadi korban ti idup. Tua nyadika chuntoh orang bukai ngerejaka pengawa Tuhan. Reti nya nuan diguna ulih Tuhan Jesus. Amen. Pelaba ka aku nyemetak amat menyadi dalam Kristus ngambi kitai enda keliru tauka enggai ka alah laban uhh jaku orang bukai enggai ka salah masuk ko kitai tu tadi au. Enggai ke tadi aku sanu tu tadi udah ditu udah lama 40 taun tu udah nemu utai bukai semua nama ok. Nya mah aku selalu madah aku selalu ngambi chunto nya niko nuan enggau Jesus. Kaul nuan enggau Jesus tauka uhh pejalai pengidup nuan enggau Jesus. Nyadi awak ke nuan enggau aku nemu Jesus endang Jesus iya meruan belama iya. Seagi seput nuan bisi nya berekat iya. Ka bekeni kati dosa kitai pulai meh baru ngagai iya. Padah ngagai orang bukai iya enda kala nulak nuan enggau aku. Seagi seput nuan bisi. Amen. Nyadi dalam Kristus sekali da agi terima kasih enggau viewer subscriber ti udah meda video tu iya ke udah like share video tu Tuhan merekat ke kitai semua. Amen. Tuhan meratika ati nuan enggau ati aku. Shalom. Amen.